เป็นยังไงบ้างเรด้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับงั้นพี่เปิดเป็นการ discuss speaking ก่อนแล้วครับได้ไหมเดี๋ยวถ้าไม่มี เดี๋ยวมาเลยนะครับได้ครับโอเคโอเคครับสักครู่เขียนเอเซต้องฝึกเหมือนกันนะเป็นครูเดี๋ยวโง่ไม่ได้ ล้อเล่นแหมเปิดมาซะนะครับ alright เมื่อครั้งที่แล้วพูดข้อที่เท่าไหร่นะ sorry แปดปะ ว่าใช่ครับ8ว่า9เหมือน9 fix มัน punishment เหมือนพูดไปแล้วนิดนึงใช่ป่ะผมพูดไปแล้วครับอันนี้พูดไปแล้วเหรอเดี๋ยวดูวันนี้กันครับถ้ายังก็เริ่มจากหัวข้อที่10อันนี้ข้อสิบเหมือนยังไม่พูดครับโอเคงั้นเริ่มจากหัวข้อนี้เลยแล้วกันเนาะได้ไหมฮะลองดูครับ Okay, good. So for this question, right? Question number 10. I'm going to ask you that some people think that the government should be responsible for crime prevention, while others believe that it is the responsibility of the individual to protect themselves. So discuss both sides and give your own opinion here. คิดแป๊บนึงครับ ต้องพูดเกี่ยวกับ law นะฮะ so you can mention like law prevention law deal with the bad way of criminal crimes and punishment นะครับ Okay I'm going to discuss about both sides first thing is that people claim that the government should be responsible for some prevention. However, there is someone who opposes this statement, and they say that they believe that the government should not be responsible for crime prevention, but the individuals should protect themselves instead. I'm going to start with the first one. I believe that most people think that the government should be responsible for crime prevention because this problem it will bring the effects to the society, and also it brings the chaos to a community, or like in a big community as well, because crime it's not the problem that people will trivialize, or it doesn't seem like a trivial thing. It's a big problem, and we should help together to solve this kind of problems. So that's one of the perspective that I think probably these people might have. And on the other hand, someone thinks that
each person should protect themselves when crimes happen. This kind of stereotype might be thoughts and might prevail in lots of people's attitudes, such as like in the developing countries, such as New Zealand. Okay, for example, this country is safe, and the community and most of the areas are quite safe, and the crime rates are so low each year. So I think that's one of the main points that people are believing, that it's unnecessary for the government to try to protect crime. Instead, the government should be responsible to provide funding to entrepreneurs or support the economy of the country instead, or support or encourage children to get a better knowledge for their education, probably. Probably like that. I don't know. So to me, right, some people think the government should be responsible for a crime prevention. I do agree with this statement, just because in order to make sure that the society might be peaceful or even steady. So I think a strict regulation or even a legislation that the government have to create or implement to society is very crucial to how to prevent such a crime, a big crime, or even the serious crime that happen in reality. So to me, however, to expose to the crime rate is because we have to remind that our life, our responsibility to take care of ourselves is a key issue too, just because I think that no one can harm you if you did not involve with the way that they got a crime. For example, like if you don't have any knowledge or information about how to prevent yourself from such a crime, and then you just know the one who committed a crime, and you get to know, you do a lot of things, you come along together, things like that. So one day, you never realize that you are part of that committed a crime. So that is the reason that the crime rate might be increasing from time to time. That is the reason that I think protect ourselves is a key to make ourselves to become freely. But anyway, if we live in the proper social setting, it would be like it might be a great extent to live with a long life forever. That's it. ก็เวอร์ไปก่อนนะครับพอได้นะ Okay, moving to next question here นะครับพี่เพิ่งทำข้อสอบเสร็จนะจะพรุ่งนี้ออฟละไม่ต้องสอบแต่ว่าไม่ต้องสอนในมอละ All right, so for this question, right, 11. The death penalty is the best way to control and reduce a serious crime. To what extent do you agree or disagree? Nghe bác người ta đangอยู่เปล่า ยังเอาเมื่อกี้ปิดไมค์ครับ อ๋อปิดไมค์ห้ามปิดไมค์ครับเพราะมันเรียนกันแค่2 คนโอเค เมื่อ นะ กี้แบบว่าพูดตั้งนานก็เรามาดูแล้วว่า ปิดไมค์อยู่ 11. The death penalty is the best way to control and reduce serious crimes. So do you agree or disagree? อันนี้ตอบยากครับเดี๋ยวขอคิดนะ According to my opinion, I think that the death penalty is not the best way for every situation, but it depends on the situation as well. For example, some cases of serious crime, such as homicide or the terrorists who commit a serious crime, such as
killing people in the city or killing lots of people, and they bring a far-reaching effects to the society, or if some casualties or injuries happen a lot, so that should be considered as the most serious crimes. So these people who commit this kind of crime, who intended to do this kind of action, I think death penalty is suitable for them. Yeah, they should be sentenced for death penalty only. But for some people, they might commit a serious crime, but not a big problem like that. Instead, we should declare the amnesty to them, and also trying to support them, or hire some psychologist to give them a piece of advice how to be a better person. And also people in the society like us, or the ordinary people like us, should forgive them and give them a moral lessons that what they should do. And also they should, and I suggest that we should provide them some works to do, like to compensate those kind of actions that they've already done illegally. So we are gonna get more better person. I see. This is the best way or not? I don't think so. This is the best way, but for some reason, it's a key. Just because the death penalty doesn't mean that if you commit a serious crime and then you may go to the death penalty for sentences, right? I would say that death penalty is meaning that you have a repetition of committed crime again and again. So I do believe that death penalty is kind of a serious penalty for a law or regulation in our society. But if someone decide to provide death penalty to someone who committed a crime, meaning that a person who did a crime really serious, very, very serious, I would say. So this is the reason why that the death penalty might suit for those people who commit a serious crime. But anyway, they're gonna consider for, they are going to consider for some, crucial factor. For example, like how many times that they repeat to do a serious crime again and again, how does they change, they might be better or not, or how psychological crisis that they can do the bad thing again and again. So meaning that if they cannot control this kind of thing, so you should be death penalty would be the best option to me. That's it. เข้าใจไหมฮะหมายความว่าแบบบางคนมันก็เปลี่ยนไม่ได้เนาะบางคนก็คือแบบว่าใจมันไม่เปลี่ยนปุ๊บมันทำอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นทางออกก็ไม่ต้องอยู่ดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหา Okay, then you right. That's it. Moving to next question here. ตื่นเต้นไหม While it is sometimes thought that it is sometimes thought that the prison is the best place for criminals, others believe that there are better ways to deal with them. What is your opinion here? ถ้าดีกว่าคุกนี่มันจะมีอะไรบ้างครับ อันนี้ขอคิดตัวหนึ่งครับ In my opinion, I don't think there is a better way to deal with them, rather than imprisoning them. I believe that the prison is the best place for criminals, because there are no places that are suitable for them anymore. Like, for example, like if we put them in the Iceland, it's nonsense. It doesn't make sense. Yeah. ไม่รู้จะตอบอะไรเหมือนกันครับ
Why it is sometimes thought that the prisons is a best place for criminal. So to me, I think the prisons can be different from place to place. For example, like in a Western country, the prison is a cruel place for those who can enter in that place. But for prison in some country, it is kind of like it tests your ability to be patient. That's it. You know what I mean? ไม่ข้อต่อไปเลยก็ได้ครับ ยากไปใช่ไหม So ครับ crime คิดหน่อยครับ in countries is often higher in urban areas than rural areas. So why do you think that is? And then what can be done to reduce the crime rate, actually? อืมแต่ผมขอคิดแป๊บนึงครับ ได้ don't worry, be happy. ทำไมนั่นนะครับโอเคum to my in most countries I think that crime rates usually happen in urban areas than rural areas, and one of the base reasons is that in the urban areas there are a great concentration of people, and also this is the best way for the terrorists or the group of terrorists who want to commit the conspiracy. And for example, in America, around 20 years ago, a group of terrorists from other countries, I cannot remember what country, but yeah, I cannot remember the nations, but they hijacked the pilots, and then when the airplane fell down, it attacked the World Trade building. So what happened in that year was that lots of casualties and injuries happened. Lots of people died unwittingly, or some people were seriously injured. So that is one of the best reasons for these criminals who want, and this is one of the purposes why they want to commit a crime in urban areas than rural areas. And what can be done to ท่านจะแก้ปัญหาเรื่องอันนี้เหรอครับ คิดว่าไงครับแก้ปัญหาไอ้นี่เหรอครับ อัตราอาชญากรรมใช่ไหมครับ ใช่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดด้วยนะครับว่าจะแก้ไงดีมีไอเดียไหมครับหรือว่า คือว่า to me right ก็ให้การศึกษาไหมครับ ในเมืองมันก็แบบคนต้อง conscious right so some people or individual must be caution or conscious that a crime rate might be very high, so taking care of ourselves is a key to prevent for this. And another reason is that you need to giving in
education or fundamental education about how to prevent from such a crime rate, and also give an opportunity for practical training to those people who are unemployed, just because so those who are unemployed, they might be able to commit their crimes later. Is that right? But if we give them, like a practical training, for example, like do some job that require work skills, things like that, so they might be happen in the positive way and reduce such a crime rate later on. That's it. ประมาณนั้นโอเคไหม โอเคครับ move ครับ move มันมีกี่ข้อพี่ก็จำไม่ได้ละ So question number 14. Some people think that poverty is the reason behind most crimes. Do you agree or disagree? Actually, I agree that poverty is one of the reasons that incentivize people to commit most crimes. It is because of lack of money, and for example, during COVID-19 crisis, I think in most of countries, probably in Asia continent or in European continent, most of people are getting poorer, and they earn less money, less salaries, and also there is an increased rate of unemployment as well. So as soon as these people are unemployed, they don't have enough money to support their subsistence. So they, there's no way for some people to strive industriously to find or to earn some money. So there is only one way for them to do is they should commit the crime such as burglary or robbery or stealing money from someone and running away. So that's one of the, so they have their own reasons to do that, to just survive in their daily life. But there is another reason that's behind most crimes as well, and that reason is that some people are affected by mental illnesses, and some people don't usually go to get a piece of advice from any psychiatric specialist, and they should get a treatment. But some people, they don't have money, and it's hardly ever we can say a free treatment for people who are suffering from these mental illnesses. So they are unconscious and they will do something accidentally that is illegal and something that affects other people to death or blah blah. Yeah. I see your point. Yeah. Poverty, right? To me, I think it's quite different from a poverty, or even a rich people, rich community can do a crime too. For example, like when we talk about illegal drug or trafficking or even illegal drug, so it seems to us that those poverty people may commit a crime just because they didn't have money. But behind the scene is that those people who really big influencers, right? They got a lot of money. They can become richer, or even like those people who are not poverty at all. So I think for some reason to do something bad, it depends on scenario or even situation that we have to think about that. To those people who become robbery in many situations, so we can consider them as a poverty just because they want to grab or need money. Is that right? But for some kind of like illegal drug or even illegal things that it's hard to be noticeable here, I don't think that it should go for poverty at all. That's it.
คุยกันไปก่อนนะฮะ ยากไหมลองข้อนี้ก่อน Internet ครับผม Internet crime So internet crime is increasing rapidly as more and more people are using the internet to make financial transactions daily. What can be done to tackle this problem? มื่อกี้พูดตั้งนานแล้วเมื่อกี้เผลอปิดไมค์ครับ All right internet crime ไม่ยากนะครับ อันนี้หมายถึงว่าโอนตังค์แล้วไม่ใช่เหรอครับว่า ก็พวกแบบหลอกโอนเงินอ่ะ อืมโอเคครับ to my as the internet crime is increasing so quickly in the modern era, and there are more crime rates about criminals who make financial transactions illegally, and for example, they deceive or manipulate someone to give them some money, but as actually it's kind of a lot of money, and right. I suggest the best solution to tackle this problem is that the government should intervene in this kind of situation. But I don't mean like the government should support the individual's problem, but I mean like they should establish some law departments specializing about the internet crime, and also I think this might help some people who suffer from this problem, or some people who is facing with this predicament. They can possibly visit this this department, and they can also appeal for help. Yeah. Also, as we have technologies, like technological facilities to help us to solve this problem. I mean, the technology that can detect the transactions or financial transactions, or also we can infiltrate in encrypted code or passcode of the intelligent hackers as well. So that's going to be easier for the police to help them. I see. That's it, right? But I think like internet crimes is kind of like a common scenario or common situation that happen in a daily life, right? Just because one of my friends just happened to be fraudulent. I mean, from the internet crime, just because they transfer lots of money to one people who just persuade or invite them to do investing, things like that. So it's all about like misleading way to do so, and I think that this is kind of very
important to share some awareness to other people to be aware of doing this kind of thing, just because when it comes to like happening to those people who got lost from money, that they did something wrong from internet transaction. When you contact to the police just did not responsible for that much, just because they think that it's easy to transfer, and it's all about like your own responsibility to acknowledge that it might be happening. So in reality, for when it comes to contacting to the police, it doesn't happen to solve with this problem. So meaning that if you lost, and then it just let it go. That's it. Move ครับผมข้อสุดท้าย crime is a big problem in the world. It's a big problem in the world, right? Many believe that nothing can be done to prevent it. To what extent do you agree or disagree? Vàอยู่ดีมันก็ปิดเองนะครับเมื่อกี้ จริงป่ะทำไมอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันครับว่าหลายรอบแล้วครับมาอยู่ดีมันก็ปิดไปเลยครับอันนี้คือไม่สามารถป้องกันอาชญากรรมได้ใช่ไหมครับGreat. ถ้าเปิดโดยแป๊บนึงครับเราเคี้ยวครับ Yeah. I agree that crime is a big problem and it's unsolved problem. It will never disappear from the world. But what we can do is that we can alleviate the problems, like encouraging children or teenagers to put an effort in education instead of committing a crime of fighting money illegally. Or there are so many reasons that we can organize to prevent the crime. Yeah, what I'm gonna say is that we can only prevent the crime and we can only lower the crime rates. But actually, I believe, like many people believe, that crime is a big problem that cannot be solved, and it will never vanish from the world. Yeah. It's hard to be solved, right? Oh. ก็มาแป๊บนึงนะจะไปเว็บข้าวแป๊บนึงครับ ได้ครับ โอเคครับนั่นแหละครับ เป็นไงบ้างได้ยังมันได้ยากอ่ะนะวันนี้พี่ก็เริ่มแล้วเนี่ย อันนี้ยากจริงครับเพราะว่ามีแบบว่าห
หลายแบบเหตุผลมากครับว่าจะป้องกันยังไง ใช่ทีนี้พี่จะลองให้เราแบบเคาะแบบตัวไหนยากสุดลองไล่ทวนใหม่ก็ได้ตัวนี้ยากไหมอันนี้ยังไม่เท่าไหร่ครับอันนี้ล่ะอันนี้ไม่ขนาดนั้นครับอันนี้แหละครับอันนี้อันนี้ผมว่าไม่ยากครับแต่น่าสนใจเนาะอันที่สี่แหละครับอันนี้ไม่เลยครับ ขอ อันนี้โทษไม่ยากเลยด้วย ฉันช่วยคุณเรื่องนั้นไม่ได้ อันนี้ไม่ยาก ขอโทษด้วย แบบฉัน นะครับสิริมันพูด อันนี้ล่ะ อันนี้ อันนี้ผมก็ มันปานกลางครับอันนี้ woman ล่ะอันนี้ยากครับ อันนี้ยากเหรออันนี้ยากมากครับ อันนี้คิดไม่ออกเลยครับ อ๋อน อกจากบอกว่าผู้หญิงก็ว่าไม่มีแรงกำลังแล้วบอกว่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าทำไมไม่ควรเป็นในเรื่องของgender equality ไงหมายถึงว่าคนก็จะ respect police ที่เป็นผู้ชายมากกว่า police ที่เป็น woman ถูกไหมฮะlet's say เป็นอย่างนั้นอันนี้ล่ะ แต่ไอ้ว่าอันเนี้ยอันนี้ดู trending นิดนึง แต่เขียนยากนะ เขียนให้ดีเขียนยาก อันนี้อันอันนี้ไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ แต่ก็พอมีไอเดียได้อยู่ ถูกไหมหมายถึงว่ามันไม่สามารถทำให้มัน fix punishment ได้ อันนี้แหละครับ อันนี้พอไปได้ครับ อันนี้ล่ะ death penalty อันนี้ก็ อันนี้สองแง่สองงามเลยครับ อันนี้ครับ อันนี้ก็อันเมื่อกี้คิดยากครับ the best place ล่ะ คุกคือที่ที่ดีที่สุด อันนี้ถ้าบอกว่าคุกดีที่สุดมันได้ครับแต่ว่า ก็ เขียนยากอยู่ดี เขียนยากอยู่ครับ อันนี้ยากอยู่ครับ อันนี้นะครับ rural กับ city area ก็เป็นไปได้แต่ว่าเขียนยากอยู่นะ เพราะว่ามันต้อง compare between the two แล้วก็ reduce crime เป็น problem solving ตัวนี้นะครับ14แล้วครับ อันนี้ไม่ยากครับอันนี้ง่าย15อันนี้ออกอยู่แล้วล่ะ ดูท อั ร น ง นี้ เขา คงยากอยู่ครับ เพราะว่า เรื่อง transaction ออกอยู่แล้วนะครับ แต่คิดว่าแบบปีไหนนั่นแหละประมาณนี้นะครับ ทีนี้อันนี้เป็นโจทย์ถูกไหมครับ แล้วก็ตัวนี้ลองไล่ดูให้ยูคอมเมนต์ว่า intro เขาเป็นไงบ้าง ผ่านไหม perfect หรือเปล่า เดี๋ยวขออ่านนะครับ นะครับ crime is unquestionably one of the most prevalent and worrying aspects in any society and its prevention should be taken seriously ว่า thesis statement ก็ชัดอยู่ครับ เพราะว่าแบบว่าบอกมาสองประเด็นครับบอกชัดเจนนะว่ามีอยู่สองประเด็นครับ แต่ว่าขอดูที่เหลือก่อนครับ ผ่านแล้วล่ะ intro เขานะครับไปครับ อันนี้แบน8นะแบน8ก็ไม่ต้องเขียนให้เวอร์ขนาดนั้นก็ได้หรอกว่าแบบให้มันเคลียร์เฉยใช่ปะ
a local presence by incorruptible law enforcement authorities may be costly. However, a long-term investment would pay dividends แต่ว่าคำศัพท์เขายาก คำศัพท์เขา Region word ไม่ได้ incorrect เลย place investment and set and invaluable. Example for young generations. For example, crime has dramatically been reduced in the Brazil. ขอเดี๋ยวขออ่านให้ท้ายมากันครับก็คือตรง these financial จนถึง community ตรงนั้นก็คือเป็น concluding sentence ใช่ไหมครับบอกว่า ใช่ มันมีประโยชน์ต่อเนี่ย ชุมชน Yeah, that's it. ว่า concluding sentence ไม่ผ่านครับ That's it นะครับ I have moved cover paragraph 2. That's it. That's it. That's it. Ưngสั่งข้าวมาหรือยังเนี่ยยังไม่มา6 โมงละ ผมว่าสับผ่านนะครับ สับผ่านใช่ไหม secondly เพราะว่าแล้วก็นี่นะครับเดี๋ยวขอดูเรื่องไอเนี่ย wide range ของเต็มว่าครับ แต่ว่า wide range มันจะควบคุมยากนิดนึงนะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับ topic ของessay แต่ว่าพี่หนูว่าเราก็ต้องพยายาม generate wide range ให้ได้มากที่สุดนะครับ ใช่ แต่ถ้าสังเกตแล้วเนี่ย pattern มันก็คือดีนะ เปิดมาด้วย transition topic sentence supporting detail แล้วก็จบด้วย concluding sentence อันนี้มันมี relative clause ไหมครับเหมือน ไม่นะ มันจะไม่มีครับ มี that ไง that ก็ถือว่าเป็น relative clause สีแดง แต่คำศัพท์เขาโอเคเนาะ คำศัพท์เขาดีนะครับ That's it. The last one, conclusion.แต่ผมว่า large คำว่า large scale ครับน่าจะใช้ซ้ำว่า3 รอบแล้วครับ จริงเหรอ ก็คือ ใช่ครับ conclusion ว่างั้น ใช่ครับ large scale government ใช้มา3 รอบแล้ว ก็อาจต้องปรับหน่อยหนึ่งใช่ไหมครับแต่ภาพรวมก็โอเคใช่ไหม Okay good อันนี้ก็คร่าวๆนะครับแบน 7 แบน 8อะไรก็ว่าไป
ไปที่ essay ที่สองลองไล่เช็คดูนะครับตัวนี้ Some people think that the best way to reduce crime is to give longer prison sentences. Others, however, believe there are better alternative ways to reducing crime. Discuss both views and give your own opinion here. อ๋ออันนี้ให้พูดเหมือนเดิมใช่ไหมคิดว่าจะให้ดูเอเซ่ จะพูดไหมหรือว่าไม่ต้องพูดละดู essay ก็ได้ re-offend นี่ต้องเติม ed ป่ะครับว่า passive voice ครับ reoffended เหรอ แบบว่าเติมแบบไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวขออ่านใหม่ครับ There are benefits of giving offenders longer prison sentences. Firstly, spending a long time in prison provides an opportunity for the prison services to rehabilitate a prisoner. For example, someone who has committed a serious offense such as assault will need a long time in prison in order to be sure. Mm. จะควรใช้ ed ถูกไหม reoffended ungrammatical ถูกไหม ว่า who is thinking of committing a crime มันถ้าสมมติตัด thinking of ออกอย่างนี้มันได้ป่ะครับเพราะว่าถ้าเป็น committing a crime มันก็ยังเข้าใจครับมันถ้าจะเป็นเรื่อง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่ไปรับข้าวก่อนสักครู่นะพี่มีโอกาสแป๊บหนึ่ง ฮัลโหลเป็นไงบ้างเอาใหม่สิพูดใหม่ได้ไหม ถ้าสมมติว่า thinking of พวกนั้นไปก็ผมว่าก็น่าจะโอเคนะเพราะว่า
มันเหมือนเป็น redundancy ครับแบบว่าคำแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรครับภาษาไทยคำมันคำมันเปลืองอะครับเปลือง Okay, that's it. ได้ครับmove ผมว่าลองทำอันนี้ก็ซ้ำนะครับซ้ำหลายรอบแล้วอืมอืมฮึ ผมว่าตัดถ้าตัดแอนโซออกแล้วก็ใส่คอมมาเลยนะครับแล้วก็ไอเนี่ยครับพวก resorting อะไรพวกเนี้ยครับได้ก็คือเป็นreduce relative clause ไปถูกไหมจะได้เป็นจะได้เป็นตัว relative clause นะครับแบบย้ำมา should take away the แล้วก็ not being improved เนี่ยได้คิดว่าน่าจะได้ครับผมalso the government could focus its resources on causes of crime ประมาณแล้วก็อาจจะเปลี่ยนจาก this give เป็นprovide ก็ได้ครับเพราะมันดู informal ครับถ้าใส่ give ใช่เรื่องของคำศัพท์มันดูต่างเนาะควรจะใช้ provide มากกว่าโอเค reasonable ครับผม move ครับผม in my opinion ถ้าเป็น is not effective ผมว่าใส่เป็น ineffective อะไรครับได้ก็ปรับเป็น ineffective ไปใช่ไหม completely ineffective ก็จะช่วยเร้งของคำศัพท์ได้อยู่ถูกไหมก็ประมาณนี้ น่าจะประมาณนี้ครับ the last one to conclude ผมว่า good มัน informal ครับควร ใช่ไหมinformal ไปนะแต่ได้ไหมก็ถือว่าโอเคลองดู constructive feedback ของเขา
ก็ฟีดแบ็กผมอ่านตั้งแต่แรกจนยันจบก็ ก็ถือว่า เพ เป็น ราะเขาเขียนดีอยู่นะครับถ้าดูตามฟีดแบ็กครับ ใช่แต่ฟีดแบ็กก็ประมาณนี้อันนี้คือฟีดแบ็กที่ examiner เขาจะพยายามฟีดแบ็กให้ก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่าพอเราสอนก็อาจจะแบบลองดูนะครับอันนี้พี่เบรกก่อนสัก5 นาทีนะแต่ให้ยูนั่งอ่านฟีดแบ็กไปเผื่อว่ามันจะ
เป็นไงคิดว่าตัวเองเขียนได้ดีกว่าเขาไหม ก็เป็นไปได้ครับ เป็นไปได้อยู่นะไม่ยากมันก็ประมาณนี้แหละแต่ว่าอันเนี้ยจะให้เราดูเนื่องจากว่าเป็น crime essay เพราะฉะนั้นมันจะแบบมันจะ beyond กว่านิดนึงนะครับโอเคหมดไปแล้วเรื่อง crime rate วันนี้เราจะทำ listening ไหมให้อยู่เลือกแต่มันจะมี listening ที่ advanced นะเดี๋ยวไอหาให้ครับเนี่ย listening เนี่ยไม่ใช่แค่ Cambridge นะครับ listening Ielts Lotus นี่วันที่14ก็คือวันนี้ถูกไหมเอาไหม นี่คือของ Cambridge ใช่ไหมครับ First, you have some time to look at questions 1 to 4. Listen carefully and answer questions 1 to 4. Good afternoon. I have with me in the studio today Dr. Stephen Phillips, author of the new book, Silver Lining, which is an investigation into UFOs. Now, Dr. Phillips, can you tell us a little about your book? Yes, certainly. Over the last 12 years, I've become increasingly interested in the subject of UFOs, and this book is a compilation of all the sightings I've heard about, together with evidence. You see, so many people are convinced that there is life on other planets that I thought I would do some research myself. And what did you find? Are we alone in the universe? You sound skeptical. Well, you'll have to buy the book to find out my personal conclusion, but I can tell you this. There are a lot of sightings in a number of different countries, and the surprising fact that I have found is that despite never having met each other, a great number of these witnesses describe an almost identical object. Now, I realize that television and the media has given us all a mental picture of a UFO, a silver ship with bright lights that moves at very high speed. What interested me was that in all the eyewitness accounts I heard, people gave very precise and detailed descriptions that varied only slightly. Reports from America, Europe, even Asia, all share a significant number of similarities. Interesting. Tell me, have you been able to see any evidence yourself? Well, no. My aim in writing this book was not really to present my own opinion, but to gather all the information available and collate it into a kind of reference guide. Personally, I don't have anything much to add apart from the conclusions that I've drawn from the accounts I've heard. I understand that there is a strong body of opinion that claims there is hard evidence that is being suppressed by the American government. Could you comment on that? Before you hear the rest of the conversation, you have some time to look at questions 5 to 10. Now listen and answer questions 5 to 10. Personally, I don't have anything much to add apart from the conclusions that I've drawn from the accounts I've heard. I understand that there is a strong body of opinion that claims there is hard evidence that is being suppressed by the American government. Could you comment on that? The second chapter of my book actually talks about a place in America that has often been in the media, Area 51. Area 51? Yes, it's a military base in New Mexico. In 1947, a man called McBrazel claimed... Sorry, who? McBrazel. That's M-A-C, capital B-R-A-Z-E-L. Anyway, McBrazel claimed to have found pieces of an alien spacecraft on his farm in Roswell.
Now, many people believe that this was true and that the government of the time took the debris. Since that time, they have denied all knowledge of any such find, and accounts by the many leading experts at the time dismissed the claim, believing that McBrazel had actually found pieces of a higher altitude weather balloon that had disintegrated. Now, the lack of information combined with the large number of conspiracy theorists means that no useful scientific conclusion can be drawn. But I have found out one or two surprising details. Again, you'll have to buy the book if you want to find out more. Okay. Now, I understand that an overwhelming majority of UFO sightings occurred in America. Do you find that in any way relevant? Well, as I mentioned before, there are a large number of conspiracy theorists, and the popularity of science fiction programs in America could lead you to suspect that these sightings may be nothing more than an overactive imagination. However, I have found that there are a number of other factors that determine UFO sightings. In Northern Europe, the number of reports is very low, whereas in Southern Europe, where there is more open space, less light pollution, and generally clearer skies, the number of sightings increases. Now, when you consider the vast open areas of America, particularly around New Mexico, there is an argument that UFOs are simply easier to see in certain geographical and climatic situations. Well, I've never thought of that. If I could ask you one final question, Dr. Phillips, what about alien abduction? Well, I don't really cover that in my book. You see, I was looking to present facts from which people could draw their own conclusions. With these reported abductions, I've found them to be very unreliable. Well, thank you very much for your time. Before we finish, I'd just like to add that Silver Lining is available at all leading bookstores, priced at £19.99. Until next week, goodbye. That is the end of part 1. You now have half a minute to check your answers. Now turns to part 2. Part 2. You will hear a conversation between a prospective student and a university advisor about applying to enter the university. First, look at questions 11 to 13. As you listen to the first part of the interview, answer questions 11 to 13. I'm interested in entering your business administration program, and I'd like some information on how to apply. I'm a little concerned because I've been out of school for a number of years. That could actually work to your advantage. It's possible to get academic credit for work experience if that experience is related to courses in our program. I've been working in business for several years. How would I get academic credit for that? First, you'll need to read the university catalog to see if any of the course descriptions match your specific job experience. For example, if you've worked in accounting, you may be able to get credit for an accounting course. So then what would I do? You would write a summary of your work experience, relating it to specific courses we offer. Submit that to the admissions office with a letter from your work supervisor confirming your experience. Now look at questions 14 to 20.
As the interview continues, Would I submit those things at the same time that I apply for admission? That would be the best idea. Have you seen a copy of our university catalogue? Not the most recent one. I have a copy from last year. You'll need to look at the latest one. Unfortunately, I've run out of copies, but you can get one from the library for now, and I'll send you your own copy as soon as I have more available. Thank you. How does the admissions process work? Well, first you'll need to get an application for admission. Those are available in the admissions office. The application form contains all the instructions you'll need. That sounds simple enough. Of course, you'll need to make sure you meet all the admissions requirements. How can I know what those are? We have copies of the requirements lists for all university programs here in the Counseling Center. I'll give you one before you leave today. Will I need to get recommendations from my employer or former teachers? Oh, yes, you will. The recommendation forms are available in the admissions office. Now, I don't know if you'll also be applying for a part-time job through the university work-study program. I'm considering that. How can I find out what kinds of jobs are offered? You can access the job listings from the computers in the library. Are you planning to study full-time or part-time? I want to be a full-time student. Good. Then you'll qualify for the work-study program. Part-time students aren't eligible. As a full-time student, would I be eligible for a free bus pass? No, unfortunately, we don't have those available for any of our students. However, you can apply for financial assistance to help pay for your books or for your tuition. I'd like to look into that. Do I apply for that at the admissions office? No, that's through us. You'll need to make an appointment with a counselor. That is the end of part 2. you now have half a minute to check your answers. Now turns to part 3. Part 3. You are going to listen to a radio program about buying a house. First, you have some time to look at questions 21 to 25. Now, listen carefully and answer questions 21 to 25. Good afternoon, listeners. Today, I'd like to welcome Edward Fox, who is going to talk to us today about buying a house. Edward. Thank you, Eunice. For most people, at least, buying a house is a major life event, and probably the single most expensive item you are ever likely to buy. It is also a place that you can make your home. Therefore, thinking carefully before you make a purchase is of the utmost importance. One of the most important things to consider before buying any property is the location, because remember, it is where you plan to spend a large part of your life, or indeed the rest of your life in some circumstances. Therefore, consider the type of life you enjoy leading. Are you a very sociable person who enjoys nightclubs and discos? If so, then you may wish to consider something close to the city, or indeed in a city where it is convenient for all types of nightlife. On the other hand, if, like me, you prefer a quieter life, then you may want to consider something away from the city. However, do remember that proximity to your place of work is also important. Indeed, we spend most of our life at work, and you don't want to have to spend 2 or more hours every day traveling to work now, do you? Therefore, transport is the utmost importance.
City suburbs, however, are often conveniently located for commuting to work, All for shopping. without being in the heart of a busy city. You may, however, think that a house in the suburbs would be far too expensive. Yet houses located in cities can often exceed the price of suburban houses. So check out the prices. You may be surprised. Family is another important consideration. You may prefer a house that is away from a busy street or main road. And of course, remember that children have to attend school. Is there a good school in the area? Or would your children have to travel a long distance to get to school? Therefore, if you have children or you plan to have children, location is a very important factor. And of course, remember that a family influences the size of the property. Before you hear the rest of the talk, you have some time to look at questions 26 to 30. Now listen and answer questions 26 to 30. And of course, remember that a family influences the size of the property. There are, of course, various types of houses. There are detached houses which stand alone and are not joined to another building. Then there are semi-detached houses, which incidentally are the most common, and for good reason, because they are less expensive than detached houses. This is because they are, in fact, two houses joined together and therefore take up less space. And finally, there are townhouses, which are many houses joined together to form a long row. But don't think that townhouses are less expensive than semi-detached houses. They rarely are. This is because they are usually built in cities where the prices of property is very expensive indeed. The age of property is another consideration. If you're considering buying an old house, beware. You may be faced with expensive repairs and renovation bills. So have the house thoroughly checked by a professional surveyor before you decide to buy. But then again, there are things you can look for yourself. Things such as the condition of the woodwork, especially doors and windows that can be expensive to replace. More importantly, make sure all the fixtures and fittings, things such as cupboards, sinks, taps, bathtubs, are all in good working order, because replacing kitchens and bathrooms can be a very costly business. And don't forget the garden. If the property has one, if you enjoy gardening, then fine. But if you don't enjoy gardening, then you may prefer a small garden as opposed to a big one. But even if you do enjoy gardening, it is important to remember that gardens take up a lot of your time. So keeping a garden in good order may be very difficult if you work long hours. One final thing is the general feel of the place. Does it have a good atmosphere? And most importantly of all, would you feel comfortable living there? Thank you, Edward. But I'm afraid that's all we have time for today. But I'll be back next Wednesday when my guest speaker will be talking about buying a computer. So until then, bye for now. That is the end of part 3. You now have half a minute to check your answers. Now turns to part 4. Part 4. You will hear a lecture about geotourism. You have 30 seconds to look at questions 31 to 34.
Now, I'd like to move on to talk about something called geotourism. Geotourism is very basically leveraging the benefits of tourism for local communities. I would just like to give you a couple of statistics which are very illustrative of the current situation with regard to young travellers and international tourism. Firstly, tourism has an impact on more people worldwide than any other industry. Indeed, it has an impact on 1 in every 2 people, either directly or indirectly. The second statistic is that in global tourism, there is a 97% economic leakage. This means that if you spend £100 on going on holiday, normally only £3 of that money will actually reach the people who are giving you the services and the accommodation, for example, in the destination. If you put these two figures together, you can understand why some of the regions of the world which have very high levels of tourism still have very high levels of poverty and huge developmental challenges. These countries have this massive industry demanding a huge number of services, but they are not seeing a fair reward for these services. Geotourism is about changing this. You now have 30 seconds to look at questions 35 to 40. Projects are now being developed with financial organizations such as the World Bank. One of these involves developing a technology platform which is bringing grassroots travel products such as hotels, locally owned hotels, not global chains, very locally owned tour operators to the international travel market, therefore avoiding the middlemen. These middlemen often cut them out of the market completely or just make their business unsustainable. Another way that geotourism can be promoted is through the niche travel market of volunteering. These days, a significant number of older teenagers want to spend a gap year, either between school and university or university and employment. Often, these people want to spend some or all of their year volunteering, but they either don't have the money or don't feel inclined to pay the main volunteering organisation businesses the fee they require, which can be as high as £3,500. What they are looking for is an organisation who can connect them with people on the ground, who can suggest worthwhile local projects. So this is a real win-win scenario. The organisers charge a small flat fee, which then goes to the local contact. Thus, the local contact gets a very good commission just for one customer. The customer is also saving a large amount of money and time, both of which they can give to the projects they end up working on. There is still quite a long way to go before poverty in the most popular of tourist areas is eradicated, but a focus on this type of geotourism could provide an answer. That is the end of part 4. You now have half a minute to check your answers. เช็คซิยากไหมผมว่ายากไหม อันนี้ก็ ยากอยู่ครับยาก เร็วอยู่นะพูดถึงแต่ว่าก็อาจจะยังไม่ skeptical เขียนนั่นหรอ skeptical ได้ยินว่า skeptical นะsilver lining มันว่าอันนี้เขาบอกว่าเอาคำศัพท์ที่มันยากกว่า IELTS มาแบบว่ามาสอบเลยครับ ใช่ก็จะได้แบบว่าฟังให้แบบว่าเคลียร์ขึ้นแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือยึด Cambridge นั่นแหละเป็น standard ใช่แต่เพียงแต่ว่าถ้าต้องการ challenge listening comprehension skill เนี่ยก็ลองดูตัวเทปพวกนี้ก็จะช่วยได้นะครับ that's it อันนี้คือของอะไรนะครับเดี๋ยวส่งมาในไลน์ ข
ของอะไรเหรอไม่รู้เหมือนกันของอะไร อยู่ก็เซิร์ชไปว่า at latest one มันก็จะขึ้นพวกแบบเนี่ยอย่างคำวันนี้วันที่14ใช่ป่ะ13มันก็ไล่รันไปเรื่อยๆ13 12อะไรเงี้ยไล่ไปเยอะแยะมากมายครับผมแต่ว่าลองเช็คดูนะครับว่าค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยถ้าทำพาร์ทพวกนี้ได้ให้ได้30อ่ะก็ถือว่าเก่งละใช่อยากอยู่นะได้ออกไปไหนไหมไม่เรดาร์หรือว่าแบบอยู่บ้านอย่างเดียว อยู่บ้านอย่างเดียวครับ ก็คือไม่ออกไปไหนโรงเรียนเปิดก็ไม่ออก ไม่ครับ I see เดี๋ยวลองดู speaking ก่อนนะครับ speaking 12ไม่แน่ใจว่าอยู่พูดไปหรือยัง favorite movie พูดไปยังครับ ยังไม่เคยเลยครับ มา so today topic would be describe a favorite movie here ทีมนี่คือแบบว่าเป็นตัวเนื้อเรื่องของเขาเหรอครับ ใช่ describe your favorite movie so you need to talk for 2 minutes speaking here what is the name of the film what is the theme of the film and why do you like it I'm going to time and give you for 2 minutes speaking here okay timing 1 นาทีนะครับแล้วก็ให้จับเวลา2 นาที okay โอเคครับ ซื้อนมเซเว่นก่อนดีกว่า ปกติเราซื้อนมไหม ปกติซื้อเป็นอันใหญ่ๆเลยครับ อ๋อเราใส่ตู้เย็นอย่างเงี้ยเหรอ นะครับ กินบ้านนมใช่ไหมถ้าสมมติว่าไม่ดูหนังเลยครับว่าจะ ไม่ ถ้าอธิบายคือไม่แบบว่าแต่งขึ้นมามั่วๆได้ไหมครับ ได้น่าจะได้นะ เพราะว่าปกติผมไม่ดูอะไรเลยครับหนังไม่ดูเลย ไม่ดูอะไรเลยใช่ไหมถ้าตัวเย็นนี่แสดงว่าใกล้เดทใช่ไหม คิดว่าครับ ใช่ไหมตายละต้องไปออกกำลังกายละให้กัน แล้วยูได้ไปที่นั่นอยู่ไหมฟิตเนส
red one อ่ะปกติเล่นอยู่บ้านครับ อ๋อเล่นอยู่แล้วแต่ว่าเล่นที่บ้านแทนใช่ไหมครับโอเคดีเลย หนังเรื่องอะไรเนี่ยครับ Catch Me If You Can ครับอันนั้นลีโอนาร์โดแสดงป่ะครับ อืม เดี๋ยวลองดูเลยก็ได้ครับ ได้ครับ one two three go เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวขอจับเวลาได้ครับ timing เลยนะครับพี่ timing เหมือนกัน2 นาทีมา one two three go เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวตั้งเวลาแป๊บนึงครับสอง ใจร้อนเนาะ โอเคครับยุคใหม่ 5G ไงก็ต้องใจร้อนๆเลยนะครับ one two three go The name of the film that is my favorite movie is Catch Me If You Can. So, firstly, I'm going to explain about the theme of the film first. The story of the film was made based on a true story of คนเขาชื่ออะไรนะครับ Frank ใช่ไหมครับ Yeah, based on the story of Frank. And the protagonist of this movie, or the actor, the main actor is acted by Leonardo อะไรสักอย่างนะครับจำนามสกุลไม่ได้ and the main story is that Frank, right? The actor's name is Frank, and he was struggling with the monetary issues. He had the financial issues in the household, and his mother was about to divorce with his father because his father found that his mother had an affair with his friends. Yeah, like a serious relationship. So that was when Frank started to run outside of his house and then just started doing jobs illegally by counterfeiting checks. Yeah. And the reason that I like this movie because it's quite interesting, and it is also based on a true story, so that's why I like it. And also the main actor is quite popular and famous. He's been playing lots of roles in many movies, and also Frank is a real person in the world, and currently he's running a business of
giving the advice to entrepreneurs or someone who runs on their business and they are scared, or someone who's scared of getting deceived, so they can receive some advices from the specific counselors about finance. Yeah. เป็นยังไงบ้าง ลืมชื่อนักแสดงครับดิโอนันโดอะไรสักอย่างนี่นะครับ all right all right all right แป๊บหนึ่งนะสักครู่นะพี่มิวเสียงแป๊บหนึ่งนะได้อยู่ไปสั่งนมมานะครับขี้เกียจซื้อของแล้วหลังๆนะฮะเซเว่นอยู่ตรงนี้เองแต่ก็ไม่ยอมไปแต่จริงๆแล้วน่าซื้อของพวกนี้เนี่ยมาซื้อทีเดียวเลยได้ใช่ไหมฮะซื้อแบบเยอะๆเลยแล้วก็ค่อยไปนั่งตุน ใช่ครับ ปกติผมกินนมป่ะ ก็นานๆทีกินครับ จริงเหรอไม่กินเหรอ แทบไม่กินแล้ว เพราะว่ามันเป็นคอเลสเตอรอลเหรอ ไม่ใช่ครับ แต่ว่ามันไม่เคยซื้อนมเท่าไหร่ครับ อ๋อ I see กาแฟก็ไม่กิน กาแฟกินครับ กาแฟนี่กินเนาะคน professional ก็ต้องกินกาแฟกันนะไอ้ว่าใช่ไหม ถ้าใครว่าไม่กินกาแฟมันดูแบบดูไม่ทำอะไรอ่ะถ้าทำงานนี่น่าจะต้องกินกาแฟ okay right so I'm going to let you choose for one of three first A B or C right describe วันนี้พอเราคุยเรื่อง movie เนี่ยอยู่ต้องพยายามฝึกคุยในหลาย aspect นิดหนึ่งนะครับซึ่งการทำ speaking เนี่ยเขาบอกว่าคนที่ได้ 7.58 อะไรพวกนี้เนี่ยคือการพูด story เดิมแต่ว่าพูดในหลาย aspect นะครับอย่างเช่น movie ทั้งวันนั่นแหละแต่เพียงว่า movie ในstoryline ที่มัน vary เนี่ยจะยากนิดหนึ่งนะครับ okay right so the first one is that describe a movie that was made based on a real event อันจะยากนิดหนึ่งนะครับ and then describe a movie that was created based on a historic event ใกล้กันนะครับแต่ว่าเป็นประวัติศาสตร์ and then describe a war movie you have recently watched okay หนังสงครามไม่เคยดูครับหนังเรื่อง ใช่พี่ว่ายากนะวันนี้เดี๋ยวให้เวลาเต็มตัวก่อนเอาพูดแค่เรื่องที่เราโอเคก่อนก็ได้ใน A B C นี้โอเคไหม
มาครับ อธิบาย3อะไรเลยครับ อันเดียวก่อนใจเย็นๆนะครับอันไหนยากสุดสำหรับเรา ยากด้วยเลยครับเพราะว่าไม่รู้จะอธิบายหนังอะไรครับ ตัวนี้ ไม่รู้พล็อตเลย แต่ตัวนี้เนี่ยออกทุกปีอยู่แล้วนะครับหมายถึงว่าอยากให้เราแบบ intense นิดนึงเพราะว่าลองนึกว่าถ้าต้องสอบอย่างนี้เพราะบางครั้งเนี่ยการเตรียมตัวไม่ได้หมายความว่ามันจะทำได้เสมอไปหรือเปล่าไหม หมายความว่าพี่กำลังจะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับว่าimprovise อยู่เข้าใจว่า improvise ไหมแบบเดียวหน้างานใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเป็น topic ที่มันแบบ unfamiliar topic อ่ะมันก็ต้องดูว่าแบบเราจะ improvise เหมือนแบบ impromptu นั่นแหละนะฮะนิดหน่อยเป็นไงบ้าง okay so let's try first 1 2 3 go เอาข้อได้ข้อหนึ่งมาก่อนก็ได้ครับ ใช่ครับ น่าจะพูดเกี่ยวกับสงครามโลกครับแต่ว่า สงครามโลกนะฮะ แต่ว่าแบบว่า ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง วิทซี เยอรมันนี่ไปบุกโปแลนด์นะครับ ได้นะเยอรมันก็ World War I ป่ะ งั้นเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวเรามั่วดูนะครับ ได้ 1 2 3 go Today I'm going to describe a war movie I've recently watched. So this movie is about World War II or One. Probably it describes all the occurrences between these two periods. Yeah, it's this movie represents the pain of one of the cruel leader, and he governed Germany in that period. His name is Hitler. The reason I say that because it showed that how cruel he was, and he tried to attack several countries at the same time. And the first country that he invaded was Poland. He sent the military to invade Poland for colonization, and also he wanted to occupy the supplies and occupy the servants from Poland, to exploit from that country. And then he expanded his authority around the world by announcing to several countries that he would start the war, and then the World War I began in that period. And there's another movie about World War II as well, but it's a movie. The type of this movie is comedy. Its name is Duty Rabbit. I watched this movie when I was in New Zealand. It's this. The plot is also related to the historic events of World War II as well. I see that's it อีกสักเรื่องไหม ลองดูครับ แต่ว่าถ้าเรื่องหนังนะถ้าพล็อตนี่แบบว่า ผมจะไม่รู้อะไรเลยเพราะผมไม่ดูหนังสักเรื่องเลย หรอว่ะ ผมดูแค่แบบว่า ถ้าเคยดูถ้าแบบเคยไปดูหนังล่าสุดที่โรงหนังก็แบบว่า ตั้ง 2-3 ปีมั้งครับไม่ได้ดูมานานแล้ว That's it describe a movie that was created based on a historic event มันอันเดียวกันกับ
เมื่อกี้ครับไอ้ทำโลก real event ล่ะก็ไม่เอาเหมือนกันเอาใหม่สิ ไม่เป็นไรครับไม่เยอะขออีกสักเรื่องหนึ่งจาก3 A B C talk about a film which was adapted from a book talk about critically acclaimed famed you you have watched recently describe the best film you have seen this year ยากจุงเบย หนังที่มาจากหนังสือนี่แหละ ใช่ โอ้โห อินเดีย หนังสือแบบว่าแบบหนังสือการ์ตูนอะไรพวกนี้ครับหรือว่าใช่ครับ ศิลปินก็ได้ใช่ เอาเป็นโดราเอมอนนะครับ ได้ไม่เป็นไร ดูแล้วคอยคิดว่าเป็นอะไรเนี่ยงั้นเดี๋ยวลองข้อเอเลยนะครับลองสดดู 1 2 3 go I'm going to talk about a film which was adapted from a book, and the story is and the name of this film is Doraemon. It was created in Japan by a Japanese writer, and this movie is quite amazing, and it's been popular for several years, probably above 10 or 20 years. When I was young and in my childhood, I was enjoying this movie so much. So the plot is about Doraemon is it's as a special robot who is from the future, and he comes from the future to the current time to help someone whose name is Novita. Yeah, he has a special stuffs that can help him for everything. For example, like he gave Novita a helicopter stick, and he can put it on his head, and then he can fly everywhere he wants. But probably it has batteries as well. And also another example is that there is a special thing that he can use. It's kind of technology. It's a special technology that he can use for getting a higher grade or gets grade I in the exams without putting any effort for cramming exams or doing lots of homework. He can achieve everything he wants. I would say like that. So it's wonderful movie. all right ยากไหมเฟรนดูได้เด็กส่งไฟล์นี้ไปให้นะครับไม่มีอะไรมากอันนี้คือเป็น sample เผื่อว่าเราจะได้ดึงเป็นตัวอย่างโอเคแต่มันก็ยากหน่อยเพราะมันก็ไม่ค่อยเก็ตเพราะมันต้องพูดตามเบสที่เรารู้เรื่องอะนะถูกไหม let's say เป็นอย่างนั้น this one อันนี้เป็น discussion นะยูถามไหมถามยูป่ะอันนี้ไม่เอานะ what is the dimension อะไรนะครับ เดี๋ยวนะพี่กำลังคิดอยู่แป๊บหนึ่งไม่เอาดีกว่าอยากไปไม่มีแล้วนะครับก็จะเป็น speaking ก็ประมาณนี้ describe a type of movie you like
differences between Chinese and American movie. What do you think about violent films? Movie needs computer technique. That's it นะประมาณนี้เลือกมา1 ใน 5จะพูดคำไหนครับก่อนไปเอา3แล้วกันครับน่าสนใจดีviolence film what do you think about this ให้พูดเลยเหรอครับไม่ต้องเตรียมตัวก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวไอส่งไฟล์นี้ไปให้ในไลน์นะอะไรก็ได้ครับ One, actually violent films contain lots of inappropriate content. That's what many people consider as it is unsuitable for children to watch. But there is another benefit of violent films is that it can spice up the story. It can make the story more interesting, and it attracts people and customers to come to the theater and watch them. It can increase the profits for the creator as well. For example, like Fast and Furious, the actor, the protagonist of this movie is The Rock. He was a former เขาเป็นอะไรมาก่อนนะครับเขาเป็นนักมวยปั้มใช่ไหมครับhe was a former เขาเคยเป็นนักมวยปั้มมาก่อนใช่ไหมครับ The Rock นะครับมวยปล้ำภาษาอังกฤษว่ายังไง boxing อย่างนี้เหรอ wrestler ครับ he was a former wrestler yeah before then he continued to work as an actor like he improved himself to work as an actor to join this to participate in this project of movie called Fast and Furious, and there was a special effect by using technological facilities or modern technologies to support the stories, so that's more influential to people as well. And most of teenagers tend to flood in the theater to watch this movie. The tickets are usually unavailable at every time, actually. But on the other hand, there are some kinds of people, like they have different attitudes or personalities. Because as I said before, some people think that it is inappropriate and it doesn't suit to any people who are really sensitive. I mean, who are really easily scared of blood or killing people, homicide, pain, or something like that. When they watch this kind of movie, like when they watch the actors being shot or are being in a pain, they might they might feel a vicarious pain as well. Yeah, and that affects someone's mind, but in this case it doesn't happen quite often. It happens occasionally. Okay ยากนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ให้เราซ้อมไปแล้วกันนะครับตัวมูฟวี่ยังไงก็ออกอยู่แล้วนะครับคิดว่าน่าจะออกว่าที่ลองไปซ้อมดูแล้วกันนะครับจากข้อพวกนี้6ข้อนี้นะครับ Okay thank you so much for today see you next week นะครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ